Jabatan, jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana. Yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, belle perru, nakalasiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tanniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng 3 esso. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena aga namelo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan dampingi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu, de to makkeda mammauli. Magi na to makkeda mammaulu, nasaba Nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi Nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori ampe madecenna. Ciddi bawang sipa'na Nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja moni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Ima de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmung aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Iya, bettuanna pappisauni. Iya, semua itu kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serang asena. Iya. Rakyat aja tasussai pemerintata, malo lisu massinga deni waja padahal makamoi gadina. Jadi kongka bantuan na makasija tapi de na memang kamaja pajak. Iya. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya, mappusa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya, baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai ingerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang, batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Makkedai itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ka batang loka majjekko to. Iya. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya nokko mo atie mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, iyatu ampai cia mate ko de napura mabbuah. Ero loka de napura mabbuah, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbuah lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura tebang. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko melo ki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, ya ko melo ki yangga tau kanja, cidi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi ya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang Tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu padahal 50 to lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya ko engka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya ko engkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Ah. Nasa de to gaga ustaz, de mi siattekang. Siammakkorengngi. Ah, ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, nasa Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding mota sisala duangesso na. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di. Gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana. Yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, balle perru, nakalasiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iya jamae wenniewe, de tu nasapaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Iya, nappa Pak Haji. Pak, de napasipulungi, monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere saping untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli e, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli e sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Ini kak mitai matu nulle geppereng. Magi je wasengnge nyallagai, na idi mokko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tetap muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Iyatu Hajar Aswad de' namulia. Seandainna de' nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe de'gaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de' namulia itu Hajar Aswad kene de' nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui iyatu Abu Bakar, makkeda kene de' nengka wita Nabitta nabauko, pura de' ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda ja' kamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta, pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakin okki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de' nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Iya. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, de' nanulle Nabi Musa. Mabbettu bulu'e, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, de'ni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru. Iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki. Biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang okko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola ta bekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, ya ko nonroi bolana de nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Apa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi maktu as-surrah. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Mapaccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bae engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette, lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Foto bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni tilaleng enno. Iya. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu laleng enno. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum," supaya rumah itu tidak kena santet. Macekke topi yonroi bola itu, dena mapella. Satu bola maka pella yonroi, iyaro ibaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik," itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang isa'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya. Cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca itu. Ipaccenneri salipuri bola. Ya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, ya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio e ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanuku engka jing. Monro, iya ko mattobbaki nalegga kanuku, monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmat e, iya engka ku ilala bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring ko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri massarri wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallulukeng bako wajujue, kacamata yallulukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettenni daster e, nappa yallulukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Nah, dena madosa, iyako tallulukangi wajutta, dena madosa. Namo kasiratu, tapi engka dampakna ko kehidupannya. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De meto na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada eskapator e limanna, he. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Nah, itu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tauwe. Aja tamasussa. Iyanatu ampai tau matoatta riolo pake baki. Supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de namure kada aja na paling nak bawa. Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabukka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib berarti pigaui. Apa ya ko de mupigaui madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. Dena marigaga tu, rogiki ko de nijama. Megapa tu to kada sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Dena naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko mato makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka pustas makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya, insyaallah. Iya. Jadi mestinya iya ko makkedani bid'ah, tette tamaranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ko iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nalai ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi maderri de nalai. Napatuju jolo tauwe. Jaji tu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. Dewi wissengi matu. Ko de nulle perrengi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Iya. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih. Engka kajian iman, makkedai te akidah. Engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf, tau itu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah, te keyakinan. Iyako mabbicara fikih, te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pak mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasani salah. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda sahaba, tapagguru na. Yo, poko tapamakaki. Wah, sala itu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na makkedami, natanai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta. Tatau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahaba' tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkada niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahaba'. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah, depa na macommo kapa itu. Engka mopa ga? Engka sinasa, iya, ya Rasulullah, nabicara, nallupai ettu e. Karena mengalihkan, sisenna tama memang sempajang issa tauwe, ka iyaro pura mettu arissengengngi, ko laowi majjenne. Makkedai Nabitta, sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Maccio toni mettu e onna. Dena namasiri apa, dena gammissengi makkeda niga. Makkuiro batena Nabitta subbui sampoangengngi sirina sahaba'na, lettu iya essoewe degaga tau missengi makkeda niga mettu. Nalimami sibawa. Batena Nabitta subbuangngi sirina sahaba'na. Iyo pui dena manessa-nessa, yanu. Makkiro. Tapi de to gaga ko paggosip di. To gaga, Bu. Apa tu ibu-ibu 5 mi menne massempajang sitengnga jangngi maggosip. Pangkerro 25 menne. De to gaga ko, Bu, e. De to gaga magala makkibua status. Iya, ko engka masalata, aja na ko Facebook e ipatama. Pa iya tu anggotata ko Facebook engka 5000 tau. Iya ko makkibbuaki status bali bolata mi tewa sisala, makkada, "Oh, makkuakoro pale lakalasi." 5000 tu tau tersinggung. Asa tania to iya. Padahal bali bolata mi singgung. Na iyaro bali bolata de na Facebook. Iya kan? Mappangewangi sibalakkaina tappa makkibua status, "Aku menyesal, pengkhianat." Iya. Itu kalau ko? Nah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Nappa mala gambara lope-lope pecah. Wah. Engkani dudae magala e magganggu tappa makkome yawa, sabar say. Iya. Ya. Lakunru. De to gaga koe. De gaga de nakko, ah. Ini jangan, de gaga solusi ko Facebook e, Pak Bu, de gaga. Ko meki gare tates ni gare, ko makkeda engka solusi tates ni gare. Tau ki bani kuro, akkibuan bani status matu ko rewaki. Mohon maaf, bantu saya. Saya punya utang 300.000, sudah mendesak mau dibayar. Engka ga yawa millau nomor rekening, de gaga. Pasti komenna makkeda mammi, up, up, up. De gaga. Makkeda maneng mi up, na de gaga selesaina ko up. Iya, artinya tidak ada solusi. Makanya, ko engka masalata, ambil air wudhu, sholat sunnah dua rakaat, langsung komunikasi dengan Allah. Apa sempajangnge mitu de nattajeng. Iya ko paddoangeng mattajeng tu. Iya naccanri lakkaitta, nappaki mai millau doang, wedding kawing, nappa itarima. Iya, apa kami sini laporo. Tappa doangengnge kami sini laporo to. Esso Sattu millau doangngi, nacata malaika e, Salasa millau doangngi, nacata. Iya ko maccanringi ko Sattu, nakawini tu ko Rabai. Na depa nilaporo, makkeda malaika e, depa je nalettu e, nappa icata e. Makkiro. Makanya dari dulu ulama mengatakan, ya ko engka masalahmu, assempajakko, nasaba iya tu de napake perantara. Pak, mega to tu to millau doang, Pak, berubah-ubah. Esso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Naseng aga je tu macinna, na depa je ulaporo, na tellu ni millau e. Tapangi cede. Iya tu pada mai Pak Desa, talengi proposal essoewe, na depa nalo kantoro bupati. Puna podangi makkeda Jumapi ulo kantoro e. Talengi esso Sattu depa nalo, Senin depa nalo, Aha de nalo, Salasa. Kamis, Jumapi na wedding talaporo, iyanatu ampai Nabitta nappuasangi esso Kamisi, nasaba di situ distor ibadah dan pahala. Makanya mamelo iko pahalanya distor dia dalam keadaan berpuasa. Iyanatu ampai okko tu paddoangengnge de nilaporo tu, kecuali sempajang, langsung. De natajeng malaika, iyanatu ampai ko meki lao Jakarta, weddingngi mangoto, tapi siuleng nappa lettu. Meki masi-asi jaka pelawaiki, dua ngaso dompenni. Makkeda, "Woi, melo pasa di Malaysia, pesawat ki." Engka pa Malaysia, yase'na pesawat aga, attalipongngi. Makkiro. Jadi macam-macam, engka tau passidekka nola. Metta mopa ko passidekka, berproses. Engka to tau pake paddoangeng, matajeng Kamisi pi nalaporo malaika e. Tapi iya ko sempajang, komunikasi tanpa perantara. Langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur cuma sholat. Iya ko mappuasa te nanonton televisi, na de na batal puasana, te sempajang ni gare tanonton televisi, tenna batal. Kan begitu. Lawi Makkah te melaksanakan ibadah haji, na manre mabbicara, de na batal, tapi mau sempajang mau bicara batal. Kecuali menyelamatkan sesuatu itu tidak batal menurut Imam Malik. Jaka mengka imam massempajang nengka ula bolong okko yawana, aga memo pau. Meko makkeda subhanallah, naseng salah baca. Iya, de podaeng kada ula bolong ti yawa, upu ibage lupa ko. De, kan begitu. Jadi, de, Pak, meko makkeda subhanallah, de napahang, kade salah jaro baca, padahal kami ula okko yawana de itai. Makkeda Imam Malik, boleh berbicara demi menyelamatkan. Makkiro tidak membatalkan sholat. Jadi, iya, jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita dari dulu begitu, Pak. Sebenarnya agama itu gampang, de marejjing. Makanya saya itu salah satu penceramah yang punya penjelasan mudah masuk surga, Pak. Macilaka tongangi ko idi engka hadir ko de tatama suruga. Taroni tama neraka jolo ibissai pe ko tama neraka tanpa ditama mui suruga. Gitu. Empat ditamaki, Pak, iyatu Nabitta narampe metto kada sisa musalai sempajang subuh, 20 na taung ipacuro ko api neraka. Deto na metta, deto 20 na taung. Iya. Jadi, sempajang subuh miro. Jadi ko iya, yang penting, Pak. Pokokna pekku carana naweddingi tama, jalurna engka dua. Aja nakkeda, Pak, mega tu tau tappa pahala nalellu, suruga siba neraka. Aja na mupikkiriki suruga siba neraka. Iya ko massempajangi, iya bannaro tasappa pammase atau syafaat. Nasaba iya ko iya maseki siba elengi syafaat, pasti tamai suruga. Iyako de nalolongeng iyaro duae pasti tama ranaka. Aja nati tau i naraka, pammasena na Puangnge maladde talellung siba syafaatna Nabitta. Nasaba iyaro suruga siba naraka makhluk mi, bukan khalik. Iyatu ampai makkedaki, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin," tania lil jannah. Pangka totu to massempajang tappa bidadari mi, nasengka bidadari ko suruga, maka nariawa sempajanna. Tapi de to gaga ko di. Nappa kada, "Allahu Akbar." Wah. Ini penting saya luruskan ini. Makanya syafaat. Tapi ko carana lolongan syafaat Nabitta. Yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Usahakan mannippiki. Kada engka gurukku, Pak, napasengnga mursyid tarekat. Makkeda iya nakko 40 ni taung umuru, na de mopa nengka to mannippi siruntu Nabitta to macilaka tongeng tu. Pesenna. Makkeda ka watannya persoalan umur itu, Pak Kiai, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta de je naiya tu makkeda yulle moga, masalahna iko mi tu nonroi masalah. Biasa moga molli Nabitta ko tinromu. Itu pesan beliau. Biasa moga ko meko matinro mundang Nabitta. Pada ko Pak Bupati mutaja na de nangka mundangi, masa jengka. Tangka selesai jabatanna de nubba, Pak, de nangka molli. Kita coba ni gare molli. Ya ko de nalo ko molli cijang, molli akkadua, molli akkatellu. Ya ko molli akkappa, akka-40 mi molli, na Nabitta makkeda, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku menjawab." Iyamiro masalahna, ko to memang tinro de nengka ni bere sellengi Nabitta nappa jillau hadere ko laleng tinrota. Itu yang tidak diminta. Jaji aja tatajengi Nabitta hadere ko de tundangi. Tundangi Nabitta. Ya ko liuni ajenneki sukku, liu padaki liuna Nabitta. Nappa mabbaca doa, nappa makkiringangi bere selleng Nabitta, nappa takiringang salawa, nappa tillau, "Ya Rasulullah, datanglah engkau dalam mimpiku. Aku merindukan engkau, ya Rasulullah. Berikan aku kesempatan melihat wajahmu, ya Rasulullah, walau hanya sekali dalam seumur hidupku." Pasti Nabi datang. Nanangkalinga, cuma idi ko to matinro tuli ma-HP. Nisseng maneng urusanna te, nasempat diwettang yanu ko Bone, mapeddi isinna yanu ko Kalimantan. Pura nabos sepeda yanu ko Surabaya, keriana naso ko Jepang, mapeddi docilina, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna maneng mi tau naurus. Itu gaga koe. Iyanatu ampai dua tu parenta ko agamata, mengirimkan salam dan mengirimkan salawat. Sisala tu. Iya ko mengirimkan salam, makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Aba Barru." Itu salam. Iyami mega idi ijama salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Padahal yang pertama itu kirimkan salam, baru kirimkan salawat. Iya ko mengirimkan salam supaya naperhatikan langsung Nabitta. Iya ko mengirimkan salawat itu untuk syafaatna Nabitta. Tapahani?